Kebalik kong nga ay ngu yung boleh tumbuh ng tao ipala doon dekat nga mga koy benda benar sa umuwi potong pilihan Political Party NPP. Bakam itong kalau bang ngaladan Political Party Nasdem ba samla orang ba labang set niya tibabol constituency kung kaparti nagmira tibang ni national president of state Baghdad labang set yang kikam in charge at the constituency di halal kata gunung rin penkat yang ba nanyo wan yu kejat yang hakasnong kabal hal pun yang nadai utra snong lang ni nasionong nakasan kapelong yang ba nadai hop kumlu menganyo panwara lem ya kita kipan ya pen ba kipan yo ban kenok senyang lang bat kesenong ngetau kam bat ke area constituency yang kepar yang matarsan nah kalian jonga kumukutong juga NPP nakwa ba kipai ba kin ai liang ai biang kecing kesan ketika diang nagamenta ya nga kumukutong juga National People's Party but kamtam bangiyo kumno bangiyo banya trailang larang ipoy hakatong iyo banya trailang but kamtam but ki dorbar snong ki dorbar kur ki hima but ter kumtahi kinakaliang ko jonga na supal ka jikal part na kanya ki pa baro juga ni ka 24 arpusaw pariyo constituency pas somha but kumno ban island ketika diang kamtam yang kumukutong jongkalika National People's Party NPP. Kumukutong jong National People's Party hot ngalajuyad bon ki constituency jongkalika state regula maginit ban litur alor kamtam namta kani ka party ti haba nadon bat kani ka constituency menta banya trailang bat kini ki party leader ki jongi nadu ka district nadu ka block president bat kumjo ki executive committee jong ka block bat kamtam yang ki primary unit ki badan hagli po ke area motarisal ya alor ba ka jing tray bat ni hagani ka kenti jong ka MDC election ni ba ki ba lani kita leader ki jongi dan kita kamansim makumno ngin ya trace itom bat bakumingin poy sakatong